Hallelujah. Ŋa mi nhɔk jɛ derɛ ŋuɔl ɛ col kamä ni kɛ Kuoth. Ŋa mi nhɔk ɛ dee Mɛthia ben ɛ thil kɛ ŋual cɛ ŋual col. Ti kɛ ŋual da̱ŋ diɔ̱k kɛ Yecu Kritho. Ŋual diɔ̱k ɛ dɔ̱ go̱o̱r kɛn piɛk. Ŋäc yɛn nɛy diaal. La bɛc jal yɛn. Mi ti kɛ ŋual kä community ti thi̱n ɔ la bɛ jal. Walɛ bä ɛn ɣöö bi jal ɔ lɔr rɛy kuäärä Kuɔth kɛnɛ rɛy tëëkädu. Go̱rɛ bi ŋual yɛn ɔ Kuoth bi jɛ pek. Aleluya. Ŋual in nhiam ji̱n tëk tëk ji̱ mi. Kɛ nɛy da̱ŋ di tëk tɔ nikɛ tëk in tëk palä tëk luaak Kuɔth. Nɛy di tëk nikɛ tëk in tëk. Ɛ? Nɛy di tëk tëk in tëk la tëk raan bäth ku tëk ji̱n wäär ji̱n ŋu tëk. Kap te duŋ nhial nɛy di tëk di. Wala cia li̱w bä. Ɛn tëk mɔ puɔ̱nydɛ ɛ ŋual kä yɛn ɛ Kuoth. Aleluya. Cu jak guic i̱ ba. Wala ni ɛ tɔ nhɔk lɔcdu kɛ tɔ. Jɛn ɛ ku buk nyi̱i̱c ɛ la lat i̱ mi ji̱n ŋuɛ̈t lɛ ni tin go̱o̱r lɔcdu kɛ kɛn waŋdu. Duundɛ cuɛ pär wec i̱ ba ilɛli ba ji̱ luk. Luɔk ji̱ mɔ ɣöö tëk ram mi käm ji̱. Thiec ji̱ läätdi ti. Tëk Go̱o̱r Kuɔth ɛ bɛ ben te nhiamdɛ. Mëë ca Adɛm tuk cuɛ nyɔk luc jɔk kɛ Yecu. Aleluya. Mëë ca Adɛm tuk nhiamdɛ cuɛ nyɔk luc jɔk kɛ lia̱a̱, kɛ lia̱a̱ Yecu. Ku bi tëk ran ben te wi̱ni te nhiamdɛ. Lat dit a lat inɛ. Guur ruacdɛ jɛn cɛ bi thuɔ̱k bɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ naŋ cäŋ. guɛc ɛ nhökdɛ lony ɛ la riɛm ca ŋa̱a̱m ni jɔɔc jiath. Köö biɛn cuaran kɛ jɛ kɛ. Aleluya. Nyuth ni ɣöö nɛy ti la naath kɛ nɛy tin ci ben kä cross Kuäär Yecu Kritho. Mi ci tëkdu nööŋ kä Yecu Kritho, luni ɣöö ci ŋual thi̱n. But mi thöti tëkdu raar, ŋot ti ŋual. Amen. Aleluya. Kɛnɛ dan di rɛydan ti ci Yecu Kritho jakä kuäär tëkädiɛn. Nɛy tin ci Yecu jakä kuäär tëkädiɛn kɛ thuɔ̱k. Mi Yecu kuäär tëkädu kɛ thuɔ̱k, ci ŋual ɛmɔ ciɛ pik. Duundɛ mi thöt diɛ raar ɛn tëk ɛmɔ kɛn Yecu jakä kuäär tëkädu ti kɛ ŋual. Ba thiec kɛ ji̱. Number 2, riɛm Kuäär Yecu Kritho mëë ci lo̱ny. Riɛm Yecu lo̱nyɛ kɛ ɣöö ba duer päl, ba cuɔ̱ŋ lat. Amen. Mi ci riɛm Yecu Kritho moc kɛ gua̱a̱th rɛy tëkädu, ɛ ti kɛ luth kɛ riɛm gatdä Kuɔth ɛ ɣöö bi lät jiäkni päl. Kɔ ca wä nɔt i̱ li̱w kɛ Yecu Kritho ɣöö bɛ lät bumä gua̱n jiäkni bändä kä bɛ nɛy diaal ka̱m raar rɛy bumä dui̱rä. Li̱eth in ci tuɔɔk. Mi ŋotdɛ ciɛ ŋäc mi jiääk lo̱k Kuɔthɛ, luni ɣöö ji̱n ŋotdɛ ti kɛ ŋual ba riɛm Mɛthia thiec wi̱i̱du. Aleluya. Number 3, ɛ Yiëë Kuɔth. A kɔn thiec kä number 2 kɛ nɛy da̱ŋ di ca kän kɛ riɛm Mɛthia. Ram ca kän kɛ riɛm Mɛthia. Ci easy. Mi a kän kɛ riɛm Mɛthia cɔl. Cu dukɛ jɛ, län dukɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Number 3, kɛ nɛy da̱ŋ di la born again, nɛy di a nyɔk a dap rɛy Yieekä. Mi ca ji̱ dap rɛy Yieekä, ca ji̱ muc kɛ muc mi a la rɛy tëkädu mi la ri kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth, muc ɛmɔ ba ji̱ thiec thi̱n. Nɛy ti ŋuan la kɛn di a ca ri muc in ca ka̱m naath ɛ Kuoth, i̱ thilɛ thiec. Jɛn ɛ ŋual mi luɔc kɛ Kuoth. Ku jɛ la luɔc Kuoth kɛ duk da̱ŋ rɛw. Mi nhiam ɛ yop kɛ jɛ, number 2, ɛ ɣöö mi luäk ɛ nɛy tin ca muc ɛmɔ ŋun kɛ kui̱diɛn. Kɛ ci Bayböl lar di ŋun kɛ muc kɛ kui̱ gɔɔyɛ nɛɛni diaal. Mi läti mucdu ɛ jakɛ nɛy kɔ̱kiɛn kä ja bikɛ ben kä Kuoth ɛ kuɛ kɛ sääp. Kä ji̱n puɔ̱nydu yop ɛ muc ɛmɔ ca bi kuɛth rɛy tëkädu. Kɛnɛ wä ti mi läti kɛ lunɔ ci muc ci col. Aleluya. Amen. A tämɛ cikɛ nyin wutdä. Kɛ nyin kɛ tha̱a̱rä kä kɛn muc iti. Cuɔ̱c kɛ naath ɛ kɛn mi ci tekɛ muc ba i̱ dhil cuc. Ala yiëndu kɛ jɛ min ti̱i̱ diɛ. Kɛ ɣöö manɛ diaal ni ŋuan ɛ tämɛ lot ni ɣöö cikɛ jiäk kɛn päl. Wa guɛny ni kɛ kɛ ji̱ ram ala duɔ̱ɔ̱r ala riɛk kui̱ Kuɔth. Lo̱kɛ ni ɣöö ci lɛn ɛ ba ɣöö kä mëë la wee i̱ raan Kuɔth. Ala naath ɛn tämɛ cikɛ lat cieŋ i̱ cuŋni mɛn ca gɔ̱r ɛ Bayböl i̱ bi kɛn ɛ lat kɛ ɣöö ci Bayböl ɛ lar ci kɛn ɛ lo̱k. Ɛ kɛn i̱ bikɛ lat cieŋ ɛ lat kɛ nëndiɛn kɛ jɛ kɛ nɛy ti lat kɛ duŋ Kuɔth. So kɛ kui̱c mi cuɛ pär wec ci kɛn diɔ̱k ɛ ti kɛ ŋuɛ̈t rɛydiɛn. Aleluya. Amen. Ŋa pik ɔ, ŋa cikɛ pik ɔ, ɛn tämɛ kɛ naŋ diɔ̱k diaal ti. Ŋa ŋa̱th ɛmɔ cɛ kɛ luäŋ kɛ cut kɛ diaal. Kuanɛ ɣöö wee carɛ jiäk ɛmɛ ja̱a̱ buɔy kɛ riɛtkɛ. Ji̱n cu lɛn ŋot ka̱m duɔ̱mni. Ɛn ɣöö bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ŋäcni jɛ ti ŋual kɛ Kuoth thɔm ni ŋual. Kä Mɛthia ni ben. Aleluya. Amen. Please. Nɛmɛ Bayböl kɛɛliw di̱i̱t ɛmɛ gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛ Bayböl kɛɛliw. Ɛ Bayböl kɛɛliw riali jɛ kä. Saul. Nak jɛ kɛ ɣöö känɛ mucdɛ wä yio̱w kɛ ɣöö känɛ mi a lar kɛ kui̱ mucdɛ dɛ känɛ lɛli känɛ la thilɛ mi dɔ̱diɛn mi cɛ lɛl. Jɛ ni lo̱k Kuɔth jɛ kä jɛ ni nak jɛ. Jona bä yuɔr jɛ rɛy ria̱a̱y kɛ ɣöö känɛ rɛy yiëër kɛ ɣöö känɛ mucdɛ lɛli wa̱r wä jɛ rɛy kɛ ɣöö känɛ mucdɛ lɛli känɛ ti. Kä naŋ diɔ̱k diaal ti cu kɛl ignore thi̱n. A kän kɔn wä ti diaal ti ɛ wä diɛ kɔn lar ci lɔcda tɛth. Kɔn nɛy tëë ci ben kä Gambɛlɛ kɛnɛ wardan kɛ diaal kɛl wä kä kɛmni. Kɛ ta̱a̱ canɛ lat ɛmɛ bä lat kɛ jɛ kä training canɛ lat. Mɛni ta̱a̱ cakɔ nyuur kɛ jɛ Kadis. Mɛni ta̱a̱ cakɔ ben kɛ Dawud Zet kɛ jɛ. Ɛ lat ti ti cia lat dee bi kuäär malɛ cɔl yɛ kɛ dup diaal ti ŋuan ti gööl ti ca wä dee luäŋ kɛ lat. Haleluya. Jal diaal ci ben ŋä dɔ̱r dhie diɛw jɛ thilɛ mi la diɛw ɛn canɛ tɔ̱ɔ̱c wä. Ɛ? Tëëkɛ ram mi ci wä nɛɛni mɔ bä wä däbär dhiet dɔ̱ɔ̱n ta̱a̱ kɔn gua̱la nɛy tɔ̱c thi̱n tɔ̱c nɛy la rɛw rɛy wi̱i̱ laŋ rɛpä. Cɛ jiɔ mi kä däbär dhiet mi go̱o̱l wä ba ji̱th wä tɔ̱a̱c go̱o̱l wä ba wum mi ti̱i̱ kɛ mun ma̱a̱t dee luɔ̱ny puɔ̱nydu. Dee cuŋ wä tɔ̱a̱c go̱o̱li thil i̱ riɛk laŋ rɛpä. Ji̱ ram mɔcdan ɛ ci kɔn ruac ŋäc rɔɔn tɔ̱nɛ ɛn ci tɔ̱c wä. Kɛ ɣöö ci nɛn yɛn nyimuɔɔr diaal yɛ ca tɔ̱c wä. Okay. Haleluya. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n canɛ ŋɔak bä lat canɛ li̱w ma lat kɛ mɔ kɛ gua̱a̱dɛ ba lar ji̱ kɛ lɛt kɛnɛ. That is correct. Ram ci ben kä däbär dhiet kä tëë mi cɛ wä lar tekɛ diɛw diɛw jɛ derɛ kuak kɔth raanä kɛ ɣöö raan la kɔth kɔth ɛ kä. Ku ɣöö derɛ a ɣöö dee lot ni jɛ kɛnɛ ɣöö derɛ jɔɔc ji̱ mi ca luäŋ ɛ lɛn kuɛy yɛ. Cɛnɛ dee lar in diaal di ba ti jiɛ kä kui̱dä ro̱ŋɛ. A walɛ te jiɛn mi naan ni kɛ run waŋ yɔ tɛ conference ni cɛ wä thi̱n. Takɛ conference kɛn tha̱a̱ŋ diaal ti min ba luaak jian kä conference. Ca bi thiec ram kɛn ɛn ci wä conference cä wä wi̱ni kä takɛ conference bä. Ko cɛ wä thiec kɛ jɔkdɛ guam mi kä ŋa̱c ni wä dɔŋ cien gul te thi̱n kä wä takɛ conference. Cäŋ ni ji̱ dhuaara tin ta̱a̱ kɛɛl kɛ kɛ ɛn ni kuändan ni thi̱n itäm. Ba kuɔr ɛmɛ yɛ kɛ kuän thiaŋ iyɔ wä mi̱th ɛ bärɔw. Thilɛ mäl diw run bä cuɔ wä kä Gambɛl. Amen, haleluya. Ɛn ta̱a̱ kɛ mi go̱o̱rä bia la̱t kä ɛn tämɛ yɛn nɛy ti̱ni yio̱w go̱o̱rä yio̱w ti ba ka̱m. Ka kɔn ŋuɔm ni pi̱w kɛ lat yio̱o̱ni. Bɛ jɛ cien jɛ bi la ruac Kuɔth kän yɛn mɔ yio̱w. Kuɔth ba lat baaŋ. Walɛ bä lat ji̱ Bayböl la biɛ kɔn mɔ yio̱w ŋuamɛ bä kulɛ lat. Ni̱n tëë pan ciɛ wä baŋ thilɛ mi ya ka̱mä cäŋ ni wä kat cäŋ ni wä ŋu thilɛ jɛ. Tɛm bia mɔ yio̱w ruac Kuɔth walɛ kä kɛ yio̱w mi kän yɛn ɛ kɔk. Cɛ bi lɛt. Matthew cio̱kä 10. Matthew cio̱kä 10. Okay. Jal Yecu dee wär. Wi̱c. Kä cu Yecu jakä da̱ŋ 12 cɔl kä cuɛ kɛ moc luaŋ. Mi bikɛ kuth ci jiɛk tuɔk raar. Kä bikɛ kuth ci jiɛk tuɔk raar. Kä bikɛ liaw diaal jakä gɔw kɛnɛ juath diaal. Kä bikɛ liaw diaal jakä gɔw kɛnɛ juath diaal. Kɛ ciöt Jɔ̱ɔ̱n 22 tin. Jɔl yɛn Simon min cɔal i̱ Peter. Kɛ dämani Andrew kɛ James. Mäc ni wä kuɛn kä jäŋni ja̱a̱ŋ. Jäŋni Yecu kɛ jak da̱ŋ 10. Yes. Cu Yecu jak da̱ŋ 12 ti̱ti̱ jakä raar kä lueekɛ kɛ i̱, cuarɛ wä rɛy juri, kä cuarɛ wä rɛy ciëëni ji̱ Samaria. Jɔkɛ cuarɛ wä rɛy juri kä cuarɛ wä rɛy ciëëni Samaria. Ciɛ kɛ mɔ ka̱n kɛ wä rɛy buny ɔ kɛn ŋa̱ni cakɛ bä rɛy Nuääri. Kä wiaa kä te tin ci bath thok duëël Israel. Wiaa thok duëël lun ni cɛ. Kä gua̱a̱th ɔ wiaa thi̱n ɔ latdɛ ruac Kuɔth. Kä wiaa i̱ ci ciaŋ kuäärä Kuɔth thia̱k. Mi cia cop ɛŋuan mi jiök ɛ naath i̱ ci ciaŋ kuäärä Kuɔth cɛ thia̱k. Jakɛ ji̱ juathni kä gɔw. Jakɛ ji̱ juathni kä gɔw. Kä jiathni ti ci li̱w. Jiathni ti ci li̱w. Jakɛ ji̱ dhɔmni kä gɔw. Jakɛ ji̱ dhɔmni kä gɔw. Kä tuɔk kuth jiäk raar. Kä tuɔk kuth jiäk raar. Cia jek baaŋ lɛn jɛ lɛ muɔc baaŋ. Cia jek baaŋ lɛn jɛ lɛ muɔc baaŋ. Thilɛ yio̱w ti bia rɔm kɛ jiɛmnikun. Thilɛ yio̱w ti bia rɔm kɛ jiɛmnikun. Kiɛ göök kiɛ kui̱ jalun. Kiɛ göök kiɛ kui̱ jalun. Kiɛ bieyni rɛw. Kiɛ bieyni rɛw. Kiɛ wa̱a̱ri kiɛ kɛɛt. Kiɛ wa̱a̱ri kiɛ kɛɛt. Kɛ ɣöö ji̱ lätdä ba kɛ ka̱m min go̱o̱rkɛ. Kɛ ɣöö ji̱ lätdä ba kɛ wä ka̱m min go̱o̱rkɛn. Kä wi̱c in. Kui̱ cuɔ̱ŋ. Haleluya. Baibol mi ki̱n car wä la̱th thi̱n ɛ gɔaa gua̱a̱m kuɛni ɛ la bathi. Tëë riet mi ɛ lar nɛni cia jek baaŋ lɛn ɛ lɛ wä muɔc baaŋ ɛ jɛn gua̱a̱th lɛ ni diɛn wä cuŋ thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱th lɛ ni diɛn wä cuŋ thi̱n. Cuɛ bɛ lar mi wä yɛn cuarɛ tɛm rɔm yɛn cuarɛ yio̱w rɔm kɛ jiɛmnikun. Kä cuarɛ rɔ̱dun rɔm göök ti bi yɛn kä rɔm kiɛ bieyni da̱ŋ rɛw kiɛ gua̱th wa̱a̱r ti wä yɛn rɔ̱dun gɛr kɛ cuarɛ kɛ rɔm. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti lät yɛn la̱a̱t tɔ lät tɔ ba yɛ wä ka̱m min go̱o̱r yɛn ɛ. Ɛŋa? Ɛŋa? Ɛ nath ti gɛth. Ben ɛ Jɔ̱ɔ̱n ka̱m. Ɛŋa? Ɛŋa? Lo̱k yɛ lɛr. Mëë dee ba wä ba la ruac Kuɔth. Ba lär wä ka̱m min go̱o̱rɛ ɛŋa? Wër kä bä nhiakin kuɛn mɛ ciɛ lo̱k kɛn. Kä wec kiɛ cieŋ ɔ bia wä thi̱n ɔ. Kä wec kiɛ cieŋ ɔ bia cu thi̱n ɔ. Go̱r ram mi gɔaa rɛydɛ. Go̱r ram mi gɔaa rɛydɛ. Kä kuɛ a tekɛ jɛ kɛɛl amäni mi bia jiɛn. Kä kuɛ a tekɛ kɛɛl kɛ jɛ ram mi gɔaa mɔ amäni mi bia jiɛn. One. Mi cia cuɔth dueer ɔ. Mi cia cuɔth dueer nɛɛri ji̱kɛ. Kä mi gɔw ji̱kɛ. Mi gɔw ji̱kɛ. Ama lun wäkɛ. Ama lun wäkɛ. Kä mi cikɛ gɔw. Kä mi cikɛ gɔw. Ama lun luny kɛ yɛ. Ama lun luny kɛ yɛ. Kä mi tekɛ ram mi ci yɛ bi nyuɔɔr agɔaa. Mi tekɛ ram ci yɛ bi nyuɔɔr agɔaa. Kiɛ cɛ ruacni kä bi liŋ. Kiɛ cɛ ruacni kä bi liŋ. Tɛ̈ŋɛ tur ciöknikun. Tɛ̈ŋɛ tur ciöknikun. Mi jay ɛ dueel kiɛ. Mi jay ɛ dueel ɛmɔ. Ɛ puc ɛ lar ɛ yɛ yɛ. Ɛ puc ɛ lar ɛ yɛ yɛ. Kɛ cäŋ luɔk in di̱i̱t. Kɛ cäŋ luɔk in di̱i̱t. Bi ŋuani riɛk Sodom kɛnɛ Gomora. Bi ŋuani riɛk Sodom kɛnɛ Gomora. Kä jɛ riɛk ɛmɛ. Kä jɛ riɛk ɛmɛ ben wi̱c ɛmɔ. Aleluya. Ca wä mi cia wä gör ram mi gɔaa. Kɛ yɛn nɛy ti gɔw. Kɛ yɛn nɛy ti gɔw. Ɛ? Ca wä mi cia wä gör ram mi gɔaa bia cop te kɛɛl kɛ jɛ amäni mi ci jiɛndun cop. Ca wä mi ca yɛ nyuɔɔr gɔaa ci lɔc na tɛth kɛ yɛ ca yɛ lat gɔaa tɛ̈ŋ tur ciöknikun ba mal. Bɛ dual diaal kɛnɛ liaw diaal cu joc. Duŋ mi ka̱n lat inɔnɔ tɛ̈ŋ tur ciöknikun. Bɛ la riɛk in wi̱c ɛmɔɔn la. Ɛ? Nhial mac. Mi ci riŋ duel ŋuan wä ti raar. Kä mi ti raar ŋuan wä riŋ yiër. Kä mi ca wä wä yiër tuak kɛ ji̱ kɛɛl. La ŋuan wä dee riŋ wi̱i̱ pämä. Thilɛ gua̱a̱th lany jɛ thi̱n. Ca kulɛ wä bɛ lɛ wä bɛ jɛ lɔŋ. A bi ŋuan mëëdan. Kömɛdan tiɛ ka ɣɔr ti thuɔk kɛ kɛnɛ mɛ thilɛ a ɣɔr ti bɛ thuɔk kɛ kɛ. A ta̱a̱ bia moc yio̱w. Ca wä ba lät, ba wä ka̱m min go̱o̱rɛ, ɛ nɛy ti ca wä kä kɛ, bia ka̱m min go̱o̱rɛ, go̱o̱rɛ yio̱w. Yio̱w ti 20, yio̱w ti 100, ti 20. Aleluya. Amen. A ta̱a̱ ma dɔl yɛn ɛmɔ. Ɛ thil yɛn kiɛ lo̱kdun ŋundiɛn. Ɛ? Ɔ thilɛ kɛ bä pal ɣöö kɛ ku thil. Ala ma te thi̱n ɔ. Ma te thi̱n ɔ ji̱n thilɛ bä ku pal ɣöö bɛ thil. Aleluya. Kɛ ɣöö mi te tuɔɔk thi̱n kä lar yɛ thilɛ jɛ bä pal kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi te thi̱n bɛ thil, mi tëëkɛ mi thil bɛ ben. Ji̱ ram mi tekɛ duun mi tɔt te thi̱n ɔ kä lar yɛ thilɛ jɛ tɛ bɛ bam nɛɛr raar. Kä ji̱ ram mi te duɔɔrɔ. Ji̱ ram mi thil duɔɔrɔ, ɛ ji̱n bi wä tekɛ duɔɔrɔ kɛ wä thil jɛ. Ci moc yio̱w 50. Don't count your moc yio̱w 50. Wanɛ. Ɛŋa dee ti kut ɛmɔ? Ɛŋa dee ŋɔak gɔrɔ? Malɛ. Ciɛ bän kärɔan. Muɔcɛ guamɛ kärɔan, muɔcɛ däär kärɔan, muɔcɛ gi̱i̱k mi kärɔan kɛ pɛth. Bän wër guamɛ. Wuni duŋdɛ yɛn ila bä ka lar ila kurɛ kä kɛ wä wä nhiam bä. Kɔn go̱o̱r ni 100 ti 20. Wä yɛn ɛ rɛp kɛ jɛn ŋa̱t nɔmɔ. Man nɛ pɛth kɔ ban ruac Kuɔth mi gɔaa mi com com ya guamɛ pul lat. Ruac Kuɔth mi a kɔk ɛ yio̱w. Hey, nɔmɔ jɛ long process bɛ kä wa käm ji̱ kä yio̱w. Wä wä nhiam. A cɛ moc kuɔr. A guamɛ muɔcɛ kɛ ram mi gɔn a thi̱n. Moses. Moses gɔn ɛ tɔk kɛ kuɔr. Guan puɔn. Tɛkɛ mi ram mi ciɛ nhɔk bä moc kɛ yio̱w a gɔ̱a̱rkɛ. Wecɛ mɛ la ta̱a̱ baŋ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ca̱ŋ kɔn wä yio̱w di. Ti 20,000 ni 20,000 kä ca kä computer ri ti wä tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ ben. Wec baŋ ni kä lɔŋ. Ba liɛm mä thi̱n. I̱ waw. Ji̱n ji̱ ram ɛ nyiŋ i̱ thuk ɛ naŋ. Ɛ kɛ thuɔ̱k ɛ bi Kuoth ɛ kɛ wä ka̱mi. Mi lo̱k i̱ ɛ kɔɔr. Ram ci wa wa yɔc ciɛ raan dun jɛ jɔwdɛ liŋ raan Gambɛl. Kam wä yɛn ŋä gɔr yɛ rɔɔdun bä wä mi lat dä ruac duŋ youth ministry. Program duŋ youth ministry min ba naŋ kä kulɛ wan. A conference mi di̱i̱t cɛ kɛ conference la kɔn gal lɛ ni wän kä go̱o̱r nɛ yɛ bɛ rɔɔdɛ rep bɛ conference i̱ te ŋɛ thaar. Bɛ leny kɛ nɛy ti ŋuan kɛnɛ guirɛ kɛɛli wä ba lat. Yɛn ji̱ Adith go̱o̱r nɛ bia dhil ben kä conference. Aŋot kɛn yɛn ben kä conference, yuɛn jɛ rɔɔd. Bär bäm. Yuɛn ani jɛn bo̱thun. Ha? Ani jɛn bo̱th youth ministry. A tämɛ kuɛ jɛ kä Gambɛl. Kua̱r youth ministry diaal wi̱i̱ni diaal a wäni kä tiɛɛr go̱o̱l kui̱c kɛn wut. Min kui̱c kɛnɛ kɛ jɛ ɛ wee ca wee kä duɔl ti la duɔl kɛ. Kä wee ca wee kä duɔl ti la duɔl kɛ. La yɛn a moc kɛ yio̱w ti kööt bɛ kɛ kulɛ wä cam. Ɛ? Larɛ jɛ kɔ dɔ̱ŋ mi la kɛ wa, la wa pek kä Atem Sira bɛ rɔ ri̱t. Mi ci yɛn a moc kɛ kööt kä ca wee kɛ. Lunɔ te yɛn kɛ duer. Ji̱ Adith in tämɛ kui̱ kɔ pi̱i̱ni yɛn kɛ ji̱ Gambɛl. Kɔ Adith jɛ gua̱th ɛ tuɔk duel Kuɔth Christian temple thi̱n cuɛ kulɛ wä kä Gambɛl. Ɛn yɛn ŋuɛ̈ni ti te lät tin tämɛ lany kɛ yɛ ŋuɛ̈ni tëë ci jiɛɛn luaak Kuɔth ɛmɛ tëë ci wä international. Ŋuɛ̈ni tëë ci wä kä international riwdiɛn diaal ti ŋuan kɛ kɛ la kua̱r youth ministry tɔ mëëdan kɛnɛ ji̱ palä. Cäŋɛ ni bi̱i̱ kä wä bi na thiekɛ bi̱i̱ youth naan ɛ bi̱i̱ ɛ tɛm yɛnɛ ka Adith in guamɛ jɛn ci ŋuɔk thi̱n la bi̱i̱ youth diaal ɔ min te wi̱i̱ni diaal naaw. La yɛn ɛ wä kɛ thɔt biɛli ti ŋuan kɛ tɛm mëëdan yɛn ɛ ti ci tɔth lät ti cia go̱o̱ri bia la la̱t. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ca duɔl la thi̱n dee du go̱o̱rɛ jɛ biɛ lat kɛ ɣöö run muɔ̱ɔ̱n ram mi dɔ̱diɛn mi lɛn ɛn lɔ lɔ guäl ba lar mëëdan ci ŋak ci nɛmɛ cɛ lat. Conference mi cia kap ɛ gɔaa ɛ conference ɛ thaar kä mëë ŋäc cɛy-tan ɛ cia kap ɛ gɔaa cuɛ go̱o̱r bɛ ya tɛk. But ci pëëli jɛn kɛ ɣöö thilɛ mi jiääk mi ci tuɔɔk. So rɛy run ɛmɛ walɛ nɛmɛ go̱o̱nɛ ɣöö bia kap ɛ ŋuan. Yɛn ji̱ Adith bia tuɔ̱ŋ ni kä nɛy ti jɛ nan dhiec ɛ wä nhiam gua̱n in kun diaal. A tämɛ min bia lat wut ɛmɛ bi nɛy wä kɛɛl kɛ jɛ bia kööt right now. Bia kööt bɛ wä kä Gambɛl kä duɔl wa duɔl kä muɔ̱ny yɛl kɛ cäŋ a wäl bäkɛl kä jɛn pay ɛmɛ bɛ wä rɛy duɔl. Kɛ ɣöö mi cɛ bɛ wä rɛy duɔl thiŋkɛri ti la kir wi̱i̱ni ji̱ bo̱o̱th pal la pal bo̱o̱th tin diaal la lat kɛ rɛy pal thil ma ba kam yɛ yɛn ji̱ Adith walɛ ca yɛ bi nyɔk ɣöör. Kɔn wala yɛn a päkä duɔl ba wä ji̱ Adith inankɛ. Ɛn tämɛ kɔ ci ben pua̱ny kɔ cial anan. Ram ɛmɛ bia kööt bɛ wä rɛy duɔl bɛ tin kɔn lɛ nyinkun bɛ wä nöŋ yɛ. Thil nyam, thil ram mi nyɔk yɛ kɔ gɔ̱rä kä. Bia la ni nyinkun yɛ. Mi cial go̱rä bia ben, bia kumɛ tɛy. Kɛ wä bɔn duel Kuɔth Krithian a pur kɛ youth ministry wɛɛk kɛ wä. Aleluya. Kurɛ ŋäc yɛ mi ciɛ kuɛt ci ciökdu a jäl kɛɛl yɛ la jäl ɛ jalɛ. Mi yɛn lɔny yɛ lɔc cuɔ̱ŋ kɛn yɛn ciök la kuɛt duɔ̱ɔ̱r bi kurɛ wä jal kɛ jalɛ duɔth yɛn. Bia ku lar riet in jɔakdiɛn jɛn ɛn. Mi wä yɛn wä cop ɛ la nɛy ti cɔp kɛ jɛn da̱ŋ dhieec bia bath in tɔt ni daan bath in la tekɛ mi la tekɛ nɛy ti 40 something bath in ti naan la te bam ni da̱ŋ rɛw bia thiɛŋ. Bath ɛmɔ bä jɔr yɛ kä Gambɛlɛ bä yɛ naŋ gua̱ palä ɛ ɣɛn. Bä la rɛw mi ca cop kä Gambɛlɛ. Duŋni ɣöö mi wä yɛn te piny nɛɛni ti 50. Cä ŋuan nyin kä. Thil ma kam yɛ agreement ni thuɔ̱k. Aleluya. Mɔ yɛn cop kä Gambɛlɛ ɛ cia 50 cop bɛ wä nhiam. Ba bɛ cia thiäŋ ɔ nɔnɔ bä yio̱w ɛ yuɔt piny. Bä yɛ naŋ ɛ cä wä yɛn ɛ ta̱a̱ dee yɛ kööt kɛ jɛ dee yɛn wä mi wä yɛn walɛ. So lunɔ bia wä kä ŋuɔ yɛl bɛ yɛ naŋ kä bɛ yɛ luɔc kä Gambɛl. Gua̱n ni kɛ da̱r ɛn two way ba lat ɛn. Mɔ yɛn cop yɛn ji̱ yɛn judges a wä yɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛ. Mɔ yɛn kamɛ nɔ kɔn ɛ bia cop cɛ thɔk. Ɛn go̱rɛ jɛ bia cop bia niɛn kä Gambɛl bi ka̱ŋ jɛny kɛnɛ nɛɛkɛ ba yɛ go̱r köl kä ba yɛ mi̱eth ɛ kɛn. Bia niɛn ɛ bia lɔ̱ŋ. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ jiɛc la̱t kɛ runwaŋ bi thur bi ley bä kuɔth papa tuut. Bia kɔt yɛn diaal bia wä laŋ ni gua̱a̱th kɛ ciöt Yecu Kritho. Te di ya kuat ti mi cia bi wäk kɛ bikɛ gaak yɛ. Kä dee lɛ yɛ kam nɛ yɛn bia. Dee lun jaŋ thi̱n kän wä ni yɛ. Hallelujah. Ɛn thank you kuäär. Wi̱i̱ gua̱a̱th dol. Bä wä kɛn wä lo̱k ci kɛn ni ko̱r. Ɛ kɛn ɛ ŋäc i̱ bikɛ dhil wä bikɛ cam ni puɔ̱ny puɔ̱ny raan ɛ di̱t jap kɛ. Mi ci bä gua̱a̱th dol. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Tämɛ tɔ̱rɔ kä kua wä mi lat kɛ kɛ, bia wä kɛ mi no̱o̱ŋ yɛn kɛ. Ɛn nɛmɛ mi ciakä ka̱mä yɔɔ banɛ kɛ bä nyuak kɛ. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Mɔ yɛn kɛ ka̱mä lɛ kɛn yio̱w ti 20. Nyuak kɔn kɛ kɛ duundɛ mɔ kuɛɛlɛ. Ey. Can wi̱dan guɔl piny gɔɔ banɛ pal. Gua̱a̱rä ci lo̱c kɛ tɛɛth Kuoth malä min ci thaak ma poth kɛ kui̱da min ci kɛ no̱o̱ŋ nhiamdɛ. Poth riet ku tin ci rial kä kɛ kui̱da lo̱c Kuoth cuŋni. Gua̱di̱n gɔaa ilɔ̱ŋ rɛy tëkä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl lo̱c Kuoth malä. Mi dee tëkdu ji̱n Kuoth. Mi dee jɛ luäŋ kɛ leny. Gua̱di̱n in täämɛ. Poth riet ku kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri diɛ kɔ kɛ liŋ kɛ jɛ. Yiëë bi bee lo̱c Kuoth Nhial kɛnɛ piny kɔ bä ŋi̱eec kɛ thɔɔk kɛnɛ cuɔ̱ŋ. Woc kac kɛnɛ liak kä Gua̱di̱n. A puɔ̱ny tekɛ ciöt mi do̱raar. Kɛ ciöt Yecu raan Nazareth. Amen. Ŋa̱c ci rɔ rialikä mɛ Kuoth ruac Kuɔth liŋ. Ruac Kuɔth ɛn banɛ lat ɛn walɛ. Ɛ nhök mi matdi kɛnɛ cuɔ̱c. Nhök mi matdi kɛnɛ cuɔ̱c. Love plus suffering. Amen. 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 Yɛ mɛrɛ nɔŋ formula mɛ. Mi canɛ wä Jesus plus cross is equal to that. Is equal lɛ ŋu? Ɛŋa ŋäc ji̱th mɔ? Ɛŋa ŋäc ji̱th mɔ? Ɛ? Ca te ji̱ walɛ? Ɛŋa ŋäc ji̱th mɔ? Ɛŋa ŋäc cross? Mi ci Jesus kɛnɛ cross mi ci kä mat. Is equal to ŋu? Ram a biɛ jɛ gɔɔ yɔ ba moc pɛn. Ɛ? Nhök kɛnɛ cuɔ̱c. Wrong. Ɛ? Ɛ? A ka̱n pat ɛ ji̱ pat kɛ tet pat ɛ gat ɛmɛ tet. Ci kop pɛn. Hallelujah. Jesus plus cross is equal to ka̱n. Kɔ mi ken Jesus rɔ mat kɛnɛ cross thilɛ lɛ ŋu? Thilɛ ka̱n. Liac Yecu kä cross mi no̱o̱ŋ ɛ kɔn ɛ ka̱n. Kua kɔn jiök inɛ te luɔt ni wä mi ca rɔ mat kɛɛl tëë mi bi kɛn ɛ no̱o̱ŋ. A tämɛ mi mat kɔn nhök kɛnɛ cuɔ̱c. Nhök plus cuɔ̱c is equal tëëkɛ mia̱ piŋ. A jɛn ma kualɛ go̱o̱r ɔ banɛ kulɛ lat. Hallelujah. Amen. Amen. Wan kɛɛl. Nhök. Kɔn diaal nhök. Nhök. Cɛ jɔwdu liŋ nhök. Mi matdi. Kɛnɛ cuɔc min bɛ nööŋ a puɔ̱th mi di̱i̱t. Love plus suffering is equal to great blessing. Amen. Mi tëë ram mi go̱o̱r ɣöö ba puɔ̱th ɛ Kuoth Nhial bɛ puɔ̱th mi di̱i̱t mi leny puth nɛɛni diaal mi go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ jek bɛ nhök dhil mat kɛnɛ cuɔc. Ala cuɔc kɛnɛ nhök mi cikɛ rɔ mat kɛɛl rɛy tëë kädu. At the end bi jɛ mi lɛ ŋu? Great blessing. Puɔ̱th mi di̱i̱t mi ba lɛl di mi ba nɛn ɛ naath kɛ bi nɛy kɔ̱kiɛn luäk. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛnɛ dee Kuoth kɛ puɔ̱th. Kä ci kɛnɛ go̱o̱r bikɛ cuuc. Nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛnɛ dee Kuoth kɛ puɔ̱th kä ci kɛnɛ go̱o̱r bikɛ nhök la̱t. A lat ɛ ji̱ gɔaa ɛn gua̱a̱th ɛ te nhök thi̱n ɔ te cuɔ̱c thi̱n. Ŋäc yɛn mi da̱ŋ nɛy diaal i̱ nyin ŋuan ŋäc a cikɛ nhök bi la̱t. Nhök ŋäc nɛy diaal ɛ gɔaa ɛ but ci kɛnɛ lät. Aleluya. Amen. Ŋa ŋäc jɛ gɔaa nhök? Kam ni ti nhial ɛlɔ̱ŋ mi ŋäc jɛ gɔaa nhök. Okay. Mi gɔaa nhök kuac ni thiec lät yɛn tämɛ nhök. Ɛŋa lät nhök? Ma lät nhök ɛ mi cuuc mɔ. Nɛy diaal ti ŋuan kɛ ci kacä la raan ɛ guic lat jɛ ta̱a̱ kɛ nhök kä thilɛ mi cuucɛ. Ala nhök cuucɛ raan mi te nhök rɛy tëëkädu bɛ i̱ dhil cuc thilɛ nhök mi dee kɛn ɛ ci kuan ɛ cuc. Aleluya. Yɛ thiecä gat kɛnɛ man. Gat kɛnɛ man. Ɛŋa nhɔk ŋak ɛlɔ̱ŋ ɔ? Ɛ man gatdä kä kɛn da̱ŋ rɛw ɛŋa cuc jɛ kui̱ ŋak ɔ? Ɛ gat kiɛ man gatdä. Ɛn ni ram mi tekɛ nhök bɛ dhil tekɛ mi cuc jɛ. Mi thilɛ mi cuc jɛ thilɛ ji̱ nhök. Ci Baibol kɔn jiɔk i̱ cuan rɔ̱dan nhɔk kɛ nhök lec. Naŋ rɔ̱dan kɛ thuɔ̱k kɛnɛ lat. Amen, aleluya. Ɛ lat ɛmɔ nyuɔth ni ɣöö di, nyuɔth ni ɣöö lat cuc jɛ ji̱ rɛy ŋukä, rɛy nhöökä. Ala nhök ɛ jɛn yɛ kɛn Mɛthia, cuɛ Mɛthia ka̱n ni nhial wi̱i̱ kɔaŋ kuäärädɛ, cuɛ nööŋ piny ala raan, cuɛ bɛ nyɔk ɛ käni ala raan, cuɛ bɛ naŋ ɛ kɔrɔs. Aleluya. Nɛy ti ŋuan gatdɛ bikɛ puth mi̱th kɛ lo̱kdiɛn kɛ cuɔ̱c. Ɛ tämɛ puth wäkɛ ni gäkädu. Wäkɛ ni gäkädu. Wäkɛ ni gäkädu la dueeri ni ji̱ thia̱kni kɛ lo̱k cuɔ̱c. Kɔn i̱ diaal ŋuan walɛ cikɛ cuɔ̱c lo̱k. Cäŋ ni jɛ rɛy do̱r i̱ kɔn te thi̱n ya kɔn cɔl kɛn muc diaal ɛ ti̱i̱. Ci kɔn diaal puth bi jek thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ci kɛn ɛ go̱o̱r bä i̱ bikɛ cuuc. Kɛ länidiɛn kɛ lɛ ŋu kɛ muc ti ji̱ Kuoth kɛ ka̱mɛ kɛ. Amen. Amen. Puɔth ca jek nyuurä. Puɔth jek jɛ kɔr cucä. A cu lɔcdu ruac. Ala puɔth jek jɛ kɛ kɔr cucä. Thilɛ ram mi dap kɛ puɔth ba dap ji̱ kɛ baŋ. Duŋni baŋ ku go̱r kɛn ŋu, go̱r kɛn puth. Puɔth jɛ la nhial baŋ ni kumä. Kä puɔth cɛ bä baaŋ biɛ kɛ lat. Amen. Kä la lɛl ŋu cucä ran. La cucä ŋa, cucä ran. Ŋiɛ puɔ̱ny pal ma walɛ na ben a pal ben a jäny. Lo̱k nɛy ti kɔ̱kiɛn penɛ kɛ ben pal. Wä pal na wa jäny thi̱n kɛ lo̱k ran wä bi cucä nyuur. Kɛ mi ran wä mi wä wi̱i̱ ran jek di yɛ jek nyuur ni min wä run ɛmɛni thiaŋ kɛ thuk. La rɛ nhök. Ɛ cɔw dun liɛŋɛ nhök. Kä te gua̱n thiäk du dɔ̱ŋ ɛ wä la rɛ thilɛ mi kuc i̱ yɔk. La rɛ nhök. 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 Mi mat kɛ. Mi mat kɛ. Mi mat kɛ. Kɛnɛ cuɔ̱c. Kɛnɛ cuɔ̱c. Kɛnɛ cuɔ̱c. Nööŋ ɛ puɔ̱th mi di̱i̱t. Walɛ banɛ ruac kä history nyam mi cɔal Ruth. Ba kɔn kuën bok Ruth guamɛ. Liŋɛ gua̱a̱r ni bidä ni bidä ni bidä. Ruth yɔk 2 bäth 1. Bɛ wä cuɔ̱ŋ ni kä 23. Ruth kakä Beth. Ruth kakä wut mi cɔal i̱ Beth. Kä tekɛ wut mi gɔaa kɛkdɛ mi cɔal i̱ Beth. Te wut mi gɔaa kɛkdɛ mi cɔal i̱ Beth. Jɛn wut ɛmɔ raan mi riɛŋ riɛŋ kä raan maar Naomi. Jɛn wut ɛmɔ raan mi riɛŋ riɛŋ kä raan maar ciek mi cɔal i̱ Naomi. Kɛ kui̱ cuarɛ ni Ɛlimalɛk. Kɛ kui̱ cuarɛ ni Ɛlimalɛk. Kä kɛ cäŋ kɛl cu Nyamoab ni Ruth nɔmɔ jiök i̱. Kɛ cäŋ kɛl cu Nyamoab mi cɔal i̱ Ruth cuɛ man thudɛ mi cɔal i̱ Naomi jiök i̱. A wa gua̱th ŋer dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ram gɔaa lɔcdɛ kɛ ɣä mi bi ɣä jak kä kuenyä kakädɛ. Amɛ rɛ wä dee wä go̱o̱r kɛ gua̱a̱m kuenyä thi̱n dɔ̱ŋ dee te ram gɔaa lɔcdɛ dee ɣä kueny. Kä cu Naomi jɛ luɔc i̱ wer nyaadä kä cuɛ jiɛɛn kä cuɛ ben kuany kakä guuri ni ji̱ ŋir. Kä kɛ baŋkɛ cuɛ ben jac ni pek kakä min ma kak Moab. Kä kɛ baŋkɛ mëë cɛ ben ni bɛ bä kuany rɛy kakä kɛ baŋkɛ. Kɛ baŋkɛ cuɛ ben jac ni kak wutdä mi cɔal i̱ Bɛth. Raan thok duëël Ɛlimalɛk. Raan thok duëël Ɛlimalɛk. Kɛ gua̱th mi tɔt cu Bɛth cop bëë kä Bɛthleɣɛm. Kɛ gua̱th mi tɔt cu Bɛth cuɛ cop. Kä cuɛ ŋer ner i̱ mal Kuoth Nhial kä yɛ. Kä cuɛ ner cuɛ kä mɛr, ner i̱ mal Kuoth Nhial kä yɛ. Kä cukɛ jɛ luɔc i̱ a Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kä cu kɛn a luɔc i̱ a Kuoth Nhial puɔth ji̱. Kä cu Bɛth kuäär lani kɛ thiec i̱. Kä cu Bɛth kuäär lani kɛ thiec i̱. Ɛŋa ɛn nyamɔ? Ɛŋa ɛn nyamɔ? Kä cuɛ jɛ luɔc i̱ ɛ Nyamoab ëë bëë kɛɛl kɛnɛ Naomi lunyä jɔk rööl Moab. Jɛn cɛ ɣä lim ɛ cä wuɔth bɛɛl tin ca bany piny. Ɛ ŋer rɛy kakädu mal kuany kä duɔl ɛ rɔɔdä. Kä jɛn ɛ nyamɔ mɔ, jɛn nyamɔ ɛ bä kɛɛl kɛnɛ Naomi kä Moab kɛ kɔr lunyä dee jɔk. Kä jɛn i̱ cɛ ɣä lim, cɛ ɣä thiec i̱ ɣän ciɛn wuɔth bɛɛl tin ci duɔth piny dee mal kuany rɛy kakädu. Inɔ tëë cuŋä ni wäärun a payɛ wä ti̱i̱bä ni ɛn täämɛ. Kä jɛn tëë cuŋä ni wäärun payɛ wä ti̱i̱bä ni ɛn täämɛ. Kä täämɛ min ci Bɛth ruacɛ mɔ liŋ. Kä min ci Bɛth ruacɛ mɔ liŋ. Cuɛ Ruth ku jiök i̱. Cuɛ Ruth ku jiök i̱. I̱ di̱t ila nyaadä. I̱ di̱t ila nyaadä. Cu kac raar ɛn wanɛ ɛ bi la wä kuany kakä dɔ̱diɛn. Cu la kac raar wanɛ mɛ bi la wä kuany kä ka̱ŋ mä dɔ̱diɛn. Teni kɛɛl kɛ nyiäkä. Ku te kɛɛl kɛ nyiäkä ti̱ti̱. Tini ɛn kak ɛ ŋer kɛ thi̱n ɔ. Tini ɛn kak ɛ ŋer kɛ thi̱n ɔ. Kä guurikɛ. Kä guurikɛ. Kä nɛnɛ ɣän cä ŋuɛ̈ni lätdä luɛk ɛn ɣöö ca ji̱ bi jut kä thi̱n. Kä nɛnɛ ɣän cä ŋuɛ̈ni lätdä dee diaal cikɛ luɛk kɛ ɣöö ca ji̱ bi jut kä thi̱n. Mi wa ji̱ wä näk ɛ rɛw. Wer mäthi pi̱i̱ni dha̱a̱ri tin ca jɔm. Mi wa rɛw wä näk wer mäthi rɛy pi̱i̱ni dha̱a̱ri tin ca jɔm. Tin ca jɔm kä laat. Tin ca jɔm kä laat. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu Ruth nhiamdɛ yiath piny kä cuɛ jɛ jiök i̱. Ɛ gua̱th mɔ Ruth cu lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä cuɛ rɔ guŋ luthä nhiam Bɛth kä cuɛ wutdɛ yiath piny. Ɛŋu mi jakä ni gɔɔy waandu ɛ ci ma a ciaŋ mɔ? Ɛŋu mi jakä ni gɔɔy waandu mɔ? Kä lapä raan rööl mi dɔ̱ŋ. Kä lapä raan rööl mi dɔ̱ŋ. Cu Bɛth ɛ luɔc i̱ ŋuak diaal tëë ci la̱t kä muɔthu ni mëë ci cɔwdu li̱w kä cakɛ liŋ kɛnɛ ɣöö ci guur kɛnɛ muɔɔr bany piny amäni mun dieth ni ku bä. Kä ci ben ala raan nɛɛni ti kɛn kɔn mi ŋa̱c. Ca jiök in ɣöö bä ji̱ lät kä gɔɔy kä bi gɔɔy waŋ dee nɛn a gɔaa kɛ ji̱ kä bä ruac kɛ ji̱ gɔaa inɔ. Ɛ ɣöö ci tɛɛkɛ ti cä liŋ. Ɛ ɣöö ɣän ci tëë ci lät kä muɔthu. Ni mëë ci cɔwdu li̱w. Lunɔ ɣän cä kɛ liŋ ni kɛnɛ ɣöö ji̱n ci muɔɔr kɛnɛ guur bany piny. Kä cu riɛm nhɔk mi bi ben ɛ ja̱ŋ rööl mi ken ni mɛ nɛn. A cɔl kɛ ji̱ lät ko ɛ Kuoth Nhial. A cɔl kɛ ji̱ lät ko ɛ Kuoth Nhial. Kä ba pek lätdu tëk ji̱ ɛ Kuoth Nhial in la Kuoth Israel. Kä ba pek lätdu cɔl ji̱ ɛ Kuoth Nhial mi la Kuoth Israel. Jɛn Kuoth ɛmɔ cɛ rɔ bi ben luäk. Jɛn Kuoth ɛmɔ min ci rɔɔdu bä luäk jɛ. Kä cu Ruth jiök i̱ a puɔth, a puɔ̱nydu kɔc kuäärä. Kä cu Ruth a luɔc jɛ ni luthä gɔaa a puɔ̱nydu kɔc kuäärä. Kɛ ɣöö ci lɔcdɛ kum kä ci ruac ni kɔc kɛ ɣä. Ɣän cäŋ ni min ci ɣän nyalädu piny. Kɛ ɣöö ci ruac kɛ ɣän ni kɔc gɔaa cäŋ ni min ci ɣän nyalädu piny. Kä kɛ gua̱th mi̱eth cu Bɛth ɛ jiök i̱. Kä kɛ gua̱th mi̱eth cu Bɛth ɛ jiök i̱. Ti̱i̱ni rɔɔdu cɔɔr. Ti̱i̱ni rɔɔdu cɔɔr. Moc rɔ juray kä ber cuɔ̱thni jɛ mulakä. Moc rɔɔdu kɛ juray kä ber cuɔ̱thni jɛ kä mulak. Kä cuɛ ben nyuur gɛkɛ ji̱ ŋer. Kä cuɛ nyuur gɛkɛ ji̱ ŋer. Cu Bɛth Ruth luam ŋaam lɔpä. Kä Ruth ala Bɛth cuɛ ŋaam lääpä cuɛ kä lɔm lɔmɛ kä Ruth. Nɛ yɛn mi lɔm kɛ thoŋ Nuäärä. Aleluya. Ɛ mi tek yɛn kɛ käth yɛn raan bɛ kulɛ ka̱m ji̱ naŋ. Ɛ därɛ rɔɔdɛ gɔp. Kɛ tiɛm a bäl. One. Kä cuɛ mi̱th ɛ cuɛ riaŋ. Kä cu ruut cuɛ mi̱th ɛ cuɛ riaŋ. Kä cuɛ tha̱a̱ŋ kiɛn doth. Kä cuɛ tha̱a̱ŋ kiɛn doth. Kä mëë cɛ rɔ jiɛc ɛ wëë kuany. Kä mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛ wëë kuany. Cu bɛth ŋuɛ̈tni kɛ jiök i̱. Cu bɛth ŋuɛ̈tni kɛ jiök i̱. A jɛ kuany rɔɔdɛ kä amäni rɛy buɔ̱ɔ̱ni tin cia dol. A jɛ kuany rɔɔdɛ kä amäni rɛy buɔ̱ɔ̱ni tin cia dol. Kä cuarɛ jɛ puɔl. Kä cuarɛ jɛ lɛn puɔl. Kä yuɔrɛ tha̱a̱ŋ wuɔ̱thni piny kä tin cia doth. Kä yuɔrɛ tha̱a̱ŋ wuɔ̱thni bɛɛl tin ci duɔth yuɔrɛ kä piny kä tin ci duɔth. Kä banyɛ kä jɛ. Kä banyɛ kä jɛ. Kä cuarɛ jɛ ɣɔk. Kä cuarɛ jɛ ɣɔk. Ŋäc yɛn mi ɣɔk kɛ thok Nuääri. Aleluya. Amen. Mi ɣɔk kɛ thok Nuääri ŋäc yɛ. Mi ca wä ŋak cɛ ɣɔk. Ŋak cɛ ilɛli cɛ idɛk. Ram ci kɔt. Ala ram ci raan cɛ ci kɔt. Ala wä kɛ tëë kɛ mi ala thilɛ mi ci lɛl. Kä bɛ ji̱ wä jɔl lo̱k kä kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ɛ cuɔ̱ŋ la jal lat kɛ ci ŋak ci lɛli ci ɣɔk. Ca wä cuarɛ lɛ ɣɔk. Cuarɛ dɛp. Cuarɛ kɔt. Cuarɛ jut. Kä mëë ci Ruth loc kuany cuɛ buut kuny kä cuɛ tin ca kuany. Kä Ruth mëë cɛ wä loc kuany cuɛ buut ni thi̱n. One. Kä cuɛ tin cɛ kuany kɔm cukɛ dieny kɛl thiɛŋ. Tëë cɛ kuany kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ cuɛ kɛ kɔm cukɛ dieny kɛl thiɛŋ. Kä cuɛ kɛ kap. Kä cuɛ kɛ kap. Kal a cuɛ manthudɛ ben nyuɔth. Kä cuɛ kɛ kap kal cuɛ manthudɛ. Ben nyuɔth pek tëë cɛ kuany. Cuɛ manthudɛ nyuɔth pek tëë cɛ kuany. Kä cuɛ duɔth mi̱eth mëë cɛ duɔth kam raar kä cuɛ jɛ kam. Kuän mëë cɛ cam mëë ca kam jɛ gua̱th yɛ lɔ̱ŋ jɛ ŋam thi̱n kä mi̱thɛ. Tëë cɛ duɔth kɛnɛ kä yiäk cuɛ kä tɔ̱ wä gɔaa cuɛ kä bar manthudɛ. Cu manthudɛ jɛ thiec i̱ a ci ku kuany wi̱i̱ nith ɛn walɛ. Cu manthudɛ kulɛ thiec i̱ duɔ̱ɔ̱r ci ku kuany wi̱i̱ nith ɛn walɛ. Kä kaŋa. Kä kaŋa. A puɔth tekɛɛl kɛ jɛn ram in ci ji̱ liɛcɔ. A puɔth tekɛ ram in ci ji̱ liɛcɔ. Kä cuɛ manthudɛ loc i̱. Kä cuɛ manthudɛ loc i̱. Ram in ci ŋä lät. Ram in ca lät kakädɛ ɛ wut mi cuali. Ram in ca lät kakädɛ ɛ wut mi cuali. Bɛth. Cuali Bɛth. Kɛ tɛth lɔaac cu manthudɛ jɛ jiök i̱. Kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä manthudɛ cuɛ Ruth jiök i̱. Ɛ jɛ puɔth kɛ ɛ Kuoth Nhial. Ɛ jɛ puɔth kɛ ɛ Kuoth Nhial. Min kɛn nhökdɛ min thil pek tɛ̈ɛ̈ kɛ nɛy ti. Min kɛn nhökdɛ min thil pek tɛ̈ɛ̈. Jɔɔk. Kɛ nɛy ti tiɛt kɛ. Kɛnɛ jɔɔk. Nɛy ti tiɛt kɛnɛ jɔɔk. Kä cu nɔmɔ jɛ lɛni jiök i̱. Kä cu nɔmɔ jɛ lɛni jiök i̱. Jɛn Bɛth ɛmɔ a raan maaradan mi lia̱a̱. Jɛn Bɛth ɛmɔ a raan maaradan mi lia̱a̱. A jɛ ram min tekɛ luaŋ kɛ kui̱dan. A jɛ ram min tekɛ luaŋ kɛ kui̱dan. Kä cu Ruth jiök i̱. Kä cu Ruth jiök i̱. Cɛ ɣä lɛni jiök bä i̱ bɛ te kɛɛl kɛ la̱a̱tkɛ amäni mi wä kɛ thuɔ̱k kɛ ŋi̱i̱c. Cuɛ manthudɛ jiök i̱ ruac in cɛ la lat ɛ bä mindan cɛ ɣä jiök i̱ ji̱n bi te kɛɛl kɛ la̱a̱t ɛ ti mäni mi ci ŋer lääp ɛ thuɔ̱k. Cuɔ kak mi dɔ̱ŋ. Kɛ cu nɔmɔ ciek gatdɛ ni Ruth jiök i̱, ɛ jɛn nyaatdä gua̱ni ɣöö bi lɛ wä kɛɛl kɛ gua̱a̱r mään tin lät. Cuɛ jiök i̱ nyaatdä cɛ wä gɔaa kɛ ɣöö bia wi̱i̱ kɛɛl kɛ gua̱a̱r nyiet kua̱r mään tin lät wi̱ni. Kɛ ɣöö ca ji̱ bi lɛ jut ka̱a̱kni tin kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca bi lɛ jut ka̱a̱kni kɔ̱ŋ. Kä cuɛ ja̱l kɛɛl kɛnɛ gua̱a̱r Bɛth kuenyɛ rɔɔk ikä amäni mëë ci ŋer lääpä kɛnɛ gɛmɛ thuk. Cuɛ te kɛɛl kɛ kɛn la kuenyɛ rɔɔdɛ kä kɛɛl jälɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱r nyiet ɛ tɔ̱ mäni mëë ci ŋer lääpä thuk kɛnɛ gɛmɛ. Kɛ cukɛ cieŋ cieŋdiɛn kɛnɛ manthudɛ. Kɛ cukɛ cieŋ cieŋdiɛn kɛnɛ manthudɛ. Aleluya. Aleluya. Ŋa̱c ci bok ɛmɛ kuën ni liŋ ɔ ba. Bok ɛmɛ nyuuth ni nhök kɛnɛ cuc. Nyam mi cɔal i̱ Ruth, nyɛ rööl mi cɔal i̱ Mɔak. Ji̱ Mɔak kɛ kuay nyal lɔɔt min mɔ kɛɛdɛ. Ɛn guɔ̱ɔ̱mɔ rɛy ni̱ni ti ŋuan kɛ ji̱ tɛɛr ji̱ Israel. Mëë ci Israel, mëë ci Joshua, mëë ci li̱w tëë mi ci tuɔɔk. Lia̱a̱ Joshua thilɛ ram mi ci gua̱a̱ Joshua guäl mi la kuäär. Cu ji̱ Israel cukɛ cieŋ lɛ ram mi ni mi nhɔkɛ kɛ waŋdɛ. Cuɛ Kuoth Nhial lɔcdɛ cuɛ waŋ cuɛ Israel däk. Mëë ci Juda da̱k, ɛ ci Bethlehem cɛ da̱k. Cu wut mi cɔal Elimelek kɛnɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw kɛ ciekdɛ ni Naomi cukɛ rɔ̱diɛn bar kɛ bok kɛnɛ ko̱r ëë te rɛy wec cukɛ jiɛɛn cukɛ rɔ̱diɛn bar rɛy wec mi cɔal i̱ Moab. Mëë cikɛ rɔ̱diɛn bar kä Moab, cu gaat Elimelek da̱ŋ rɛw cukɛ wä kuɛɛn kɛ nyier rööl ëë cikɛ rɔ̱diɛn bar thi̱n. Cukɛ Orpa kuɛn Kɛnɛ jɛn nyam mi cɔal i̱ Ruth mɔ. Mëë jɛ dee bɛ tëë nɛ ba guɔ̱th mi tɔ̱ naŋ ca ku jɛn ɣöö ci na tekɛ kap ca kuɛn kɛ ɣöö dee cieŋ yiath piny cu lia̱a̱ rɔɔdɛ ka̱a̱th cäŋ. Lia̱a̱ mɔ kɛ nhiam cuɛ gua̱ndiɛn näk, gua̱ndiɛn ɛ Ɛlmalɛk. Mëë ci Ɛlmalɛk mëë cɛ li̱w cuɛ cieŋ ŋot cieŋ kɛ mi bumɛ kɛ ɣöö te wuni da̱ŋ rɛw tekɛ ni tekɛ cäŋ. Aleluya. Kɛnɛ dan ɛ kɛl. Be careful today kɛ this story. Cu na lɔc jɛn bum kɛ ɣöö mi ca wä car kɛ ni jɛ bä ŋa bi li̱wɔ ɛ jɛn Ɛlmalɛk dee lar bi li̱wɔ kɛ ɣöö dee gaat kɛ da̱ŋ rɛw ti wuni dee kɛ duɔth cäŋ. Kä cɛ cieŋ bany gɔɔy kɛ ɣöö bänyɛ jɛ piny ɛ ci gaat kɛ da̱ŋ rɛw ɛ cikɛ tëëdi ɛ cikɛ kuɛɛn. Ɛ ɣöö ci gaat kɛ da̱ŋ rɛw kuɛɛn cukɛ bä te baaŋ thilɛ kɛ gaat ti dapkɛ ɛ män tin ci kɛn kɛ kuɛn. Ma kualɛ wä ŋa̱ckɛ ni riɛk dan nɔn ɣöö thilɛ ɣɔw gaat ti dapkɛ ɛ män tin ca kuɛn. Cu lia̱a̱ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi bëë. Cu lia̱a̱ wuni da̱ŋ rɛw tin te nhiam ti la gaat da̱ŋ rɛw cuɛ kɛ näk. Cu riɛk ku wä mi ree bɛ rɔɔd cuɛ di̱t cuɛ la riɛk mi di̱i̱t. Ɛn cieŋ cu duɔth ni cieŋ mi cɔal i̱ Nɔɔmi. Cieŋ ɛmɔ jɛn ca dɔaaŋ mi di̱i̱t. Mi lunɔ ciɛ jɛ ram mi dee lɔ duɔth cieŋ. Lunɔ cuɛ kulɛ duɔth kɛ män. Rik tëë ciɛ jɛ kɛ ti̱i̱ jɛn thilɛ cɔw. Kä ci gaat kɛ li̱w kä män ni ji̱ duɔth kɛ jɛ kɛ män juri. Kä kɛn män juri tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ lɛ ŋu, thilɛ kɛ gaat. Hey, hallelujah. How could you see now? It's a very terrible situation. Kä cieŋ mi cɔal i̱ ŋa? Kä cieŋ mi cɔal i̱ ŋa? Kä cieŋ mi cɔal i̱ Nɔɔmi. Kɛ ɣöö kɛn nyi̱ni thilɛ kɛ problem mi di̱i̱t kɛ jɛn time ɛmɔ. Kɛ ɣöö ŋot kɛ nhiam gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn kä ŋot kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn kä ŋot kɛ kɛn kɛ gua̱a̱r ti tiaani ti dee nyɔk ɛ kuën. Ram min te riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɔ wi̱i̱dɛ la ɣa̱c mi ci kum ɛ ciek mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Nɔɔmi. Mi ci gaat kɛ wä thuuk rɛy ro̱l nɛɛni kɔ̱kiɛn kä ca ba̱ny män ti thil gaat. Duŋni ɣöö Nɔɔmi ɛ rɛy kuën ɛ kuën kɛ gaat kɛ mɔ tëëkɛ ciek mi very excellent mi cieŋ rɛydɛ kɛ nhɔk mi ce̱tkɛ nhɔk Kuɔth ɛn ɣöö jɛn bɛ kui̱ cucädɛ ka̱m ram min cuc. Kä rɛy män ɛ tɔ̱ tɔ ca kuɛn tɔ̱ te rɛydiɛn kɛ ciek mi go̱o̱r jɛ i̱ bɛ kui̱ cucä ram mi dɔ̱diɛn ka̱n kä bɛ kui̱ gɔɔyädɛ ka̱m ram mi cuc. Nyam mi cɔal i̱ Ruth. Aleluya. Aleluya. Nyam mi cɔal i̱ Ruth. But kä naath ɛ ŋa̱c kui̱ Nɔɔmi jɛ. Ɛn ɣöö jɛn ni nhök dee pek nikä. Ɛ ram mi dee jɛ nhɔk ɛn ɣöö jɛn bɛ rɔ lath rɛy cuc kɛ kui̱ ran. Ɛ ram mi dee cuɔc kap kɛ nhiam. Jɛn derɛ cuɔc ran kap kɛ nhiam. Derɛ kulɛ wä jiɛɛn, derɛ baŋ lɛ wä jek ɛ kɔr cucä. Kä nɛy diaal ti ŋuan. President mi ti̱ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nhɔkɔ ni mi gɔaa kɛ nhiam. Ɛn walɛ thilɛ ɣɔw guic. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy tin guic kɛ na dakɛ. Nɛy tin guic kɛ na ti la wee bi wel. A duɔth bɛ thilɛ kɛ nɛy diaal go̱o̱rkɛ ni nhiam ɛ kɛn. Cu Ruth, cu Naomi cuɛ guic dee thiaŋ ni lia̱a̱ rɛy tëë kädɛ. Cäŋ ɛ cɛ wi̱cdɛ car. Cuɛ wä raan cu bi li̱w ɛ cäŋ ni ŋa̱ bi jukul ɛ kuɔny. Cuɛ car i̱ thil ram bi ɛ kuɔny. Kä cäŋ ni ɛ kɛn nyi̱t ɛ tɔ̱tɔ̱ ɛ ɣöö cikɛ bi luɔc kä göörkiɛn tiɛ wal. Kɛn ɛ ɣöö cakɛ bi go̱o̱r ɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Lun ɣöö ci Naomi jɛ dee mɛ suspect. Car ɛ jɛ kam ɛmɔ bä li̱m ni kɛn. Bikɛ tekɛ cɔw ri kɔŋ. Cu Naomi jɛ guic jɛ bä lɔ tëkdi. Cuɛ decide ɣöö ɣän puɔ̱nydä bä jiɛɛn bä luny muun. Ëë dap kɛ ɣä thi̱n kä kuɛn kɛ ɣä thi̱n kä mɛ muun ciɛ ma̱a̱rɛ. Bä nɔm bä rɔ wä ji̱ wat mi biɛ kuɔny. Hallelujah. Gul nhök te ni kɛɛl kɛ jɛ. Gul ram mi ci thia̱a̱ŋ kɛ nhök kɛ kui̱dɛ. Gul te ni kɛɛl kɛ jɛ. Mëë cɛ lar i̱ bɛ jiɛɛn cɛ kɛ cɔl cɛ kɛ jiɔk i̱ nyiëëkä. Ci Kuoth ɛ kuɛth. Ɣän ci Kuoth ɛ kuɛth, ci Kuoth ɛ waŋ lɔaac kä. Ɣän bä loc muun ëëdan. Kä yɛn bia duɔth kɛ mal. Ɛ Kuoth dhɔn yɛ lɔ moc kɛ cɔw di gɔw rɛy rööldun. Gua̱a̱m bi lɔcdu lɔ tɛth. Ɛn tëëkɛ ruac i̱ go̱o̱r a banɛ liŋ ɛ gua̱a̱mɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy ti ŋuan mi nööŋ kɛ fail. Ɛ ɣöö la̱t kɛ ŋɔak emotionally. Nɛy ti ŋuan nhökdiɛn emotion. Nɛy ti ŋuan plan kɛn emotion. Nɛy ti ŋuan ruacdiɛn emotion. Nɛy ti ŋuan la̱t kɛ ŋɔak kɛ ɣöö tëëkɛ lɔɔl mi ci tëk ran jek kiɛ tëëkɛ mi ci lɔcdu jiɛth kɛ ŋuɔ̱ɔ̱mɔ without foundation. Kɛn nyin ti da̱ŋ rɛw kɛn diaal Orpah kɛnɛ Ruth mëë ca ruac ɛmɔ kuɛn ɛmɔ thukdiɛn cu lɔcdiɛn jiath kɛɛl kɛn diaal kɛ cu kɛn ɛ jakä jiök i̱ ci dee mɛy wä kärɔa. Bakɔ wä ni kɛɛl kä ŋa kä ji̱. Mëë cikɛ tɛth piny kɛɛl kä ŋa kɛ Naomi. Ci Naomi ŋot kɛ mi latdɛ jɛ mëë cikɛ cop jɔwic cikɛ jiök i̱ nyiëëkä cuarɛ lɔcdɛ jɛ. Ɛŋu jɛ jɛ lɔcdɛ mɔ? Ɛŋu mi bä wä lɛn? Yɛn moc yɛn a kɛ riɛk ɛ wä bä yɛ naŋ rɛy wec mi ci muaak wecdun kɛ ŋa̱a̱ni bä wä ka̱m yɛ te ti bi wä cɔw. Kɛn puɔ̱nydɛ car yɛn ɛ tëëkɛ gaat ti bä dap ti ba lɛ wä ka̱m yɛ ti ba yɛ wä dap gaat. Yɛ riet rɔ. Kɛ you know. Mi lar yɛ bi duɔl lar emotionally. La ku kɔn bin ɛ thiak. La ku kɔn bin ɛ thiak. Mëë ca lar dɛ tɔ lak ɛ Naomi. Ɛ jiök ɛ kɛn ɛ cä bä dap bä kɛ gaat. Ɛ cä kua̱r gat mi dhol dap ni ɛn täämɛ ruac kɔn dee yɛn ɛ luäŋ ɛ liɛp. Ɛ bɛ la wä kɛ yɛrun ɛ bɛ yɛ wä dap gaat. Riet rɔ. Ci Baibol ɛ lat i̱ cu nyam mi cɔal ɛ Orpah cuɛ teti cuɛ kɔn bin. Cuɛ ŋulɛ. Cuɛ rɔ rit. Ca Naomi cɛ wä nɛ ji̱n Ruth ɛmɛ. Luɔ̱cni jɔk wi̱ni nyäkdu cɛ luɔ̱c kä kuthkiɛn kɛnɛ ciɛ mani ji̱ luɔ̱cni jɔk. Cu Ruth lɔcdɛ jath kɛ jath mi di̱i̱t. Kä jath ëë tekɛ Ruth ɛ jath mi tekɛ nhök. Aleluya. Nɛnɛ jɛn ni wi̱cdɛ tetkɛ jiökɛ. Jal lɔaac kɛnɛ nhök lonykɛ ni piny. Jal lɔaac kɛnɛ nhök kɛn kɛ min maat kɛ kui̱ tin carit kɛ kum luth kädɛ. Jal lɔaac kɛnɛ nhök kɛn kɛ min maat kɛ kui̱ tin carit kɛ kum luth kädɛ. Ala Ruth ɛ cäŋ ni mëë wiee ɛ jɛ lɔcdɛ jɛn ci lɔcdɛ jɛ baaŋ jɛ lɔcdɛ kɛɛl kɛ nhök. Haleluya. Kä Ruth ɛ inɛ kɛ nhök mi di̱i̱t jɛn cu lɔcdɛ jath kɛ wiee kɛ ŋuth nhök kɛ mi bo̱o̱th ɛ jɛ. Cuɛ man thut ɛ jiök i̱ cuɛ jakä ja̱ ba̱ny ɛ jɛ piny. Cuɛ jakä ja̱ ba̱ny ɛ jɛ piny. A wa kɛɛl kɛ ji̱. Bi nɛɛku bi ka nɛɛkä. Bi gua̱a̱th ciɛŋädu bɛ la gua̱a̱th ciɛŋädä. Bi kuthdu bɛ la kuthdä. Bi gua̱a̱th li̱ethdu bɛ la gua̱a̱th li̱ethdä. Thilɛ mi bi kɔn da̱a̱k ɛn ni mi lia̱a̱ kä mi kac ɛn ɛmɛ. Ɛ Kuoth Nhial tekɛ waŋ lɔaackä. Haleluya. Ci Baibol ɛ lat i̱ mëë ci cieŋ mi cɔal i̱ Naomi jɛ ŋa̱c i̱ ci Ruth lɔcdɛ di̱t kɛ wädiɛn kɛɛl. Kɛnɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ lɛli kɛnɛ nyɔk. Yɛ kualɛ thiec. Ruth mëë jiɛn ɛŋu ŋääthɔ? Ruth ɛŋu ŋääthɔ mɔ? Ram mi nyi rööl mi jɔr. Mi wä kɛɛl kɛ dua̱a̱ny ciek rɛy rööl mi kɛn ɛmɛ wä thi̱n. Ɛŋu ŋääth ɛmɔ? Ɛ bäny aman kɛnɛ gua̱n amäni wuni diaal ti nhɔakä jɛ ti dee nyɔk kɛ kuën. Bänyɛ kä piny, bänyɛ gua̱th ti̱lä diaal, bänyɛ kä piny. Ɛŋu mi ŋääth? Ɛŋu mi ŋääth Ruth ɛ? Ɛ bɛ jiɛɛn ɛ jiök ɛmɛ thut ɛ wan kɛɛl. Ɛn ciek mi thilɛ mi bɛ lat. Ciek mi thilɛ mi bɛ luäŋ. Ciek mi dua̱a̱ŋ mi ci dɔŋ. Ciek mi thilɛ wat mi ŋäcɛ. Ruth bä thilɛ näärɛ mi bɛ wä jäŋ ɛn thɔŋɔ. Thilɛ man lendɛ, thilɛ waydɛ. Thilɛ gat man lendɛ, thilɛ gat näärɛ. Thilɛ määtdɛ mi bɛ wä jäŋ ɛn wi̱c mi. Ɛŋu ŋäth Ruth ɛmɔ? Ca Ruth bo̱o̱th ɛ mi cɔal i̱ nhök. Haleluya. Haleluya. Ca Ruth bo̱o̱th ɛ mi cɔal i̱ nhök kɛnɛ cuɔ̱c. Ci Ruth ɛ nhɔk jɛn bɛ cuuc. Kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ Naomi. Nɛy diaal ŋuan ŋäth kɛ puthkiɛn. Kɛ ci kɛn ɛ go̱r bikɛ cuuc kɛ kui̱ nɛy dee kɔ̱kiɛn. Nɛy ti ŋuan muɔth. Puth ti dee kɛn kɛ jek mi̱th kɛn kɛ kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱c go̱o̱r kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn. A liŋ nɔ ciɛŋ dɔ̱r yɔ. Mi dee ben cucni ɛ jɛn ɛn dee lɛl ala lan. Mëë cikɛ cop rɛy wec. Cu nɛy diaal ka̱ny ni nhial i̱ ci Naaomi ben. Cuɛ na jɛ cɔl Naaomi cɔl a Mara. Kɛ ɣöö ci Kuoth waŋ lɔaacdɛ Rɛbɛka. Ɣän cä luny jɔk baŋ mëëdan wa̱a̱ kɛ wuɔt jalɛ kɛ gaat kɛ jɔk rɔ kɛɛl kɛ ben baŋ. Cu nɛy diaal ŋɛɛr cu na te kɛɛl kɛ jɛ. Kä kä bin ku kɔn lɛ go̱r. Ruth bɛ cɛ guic ɛn guɔ bäkɛ kämɛ guɔ la ŋɛɛr kɛ bɛl ŋɛɛr kɛ lääp kɛnɛ kɛmɛ. Kä Ruth nhɔkni wä bɛ nyuur baŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nhök kä ŋa? Kä man thundɛ. Cɛ man thundɛ jiök kä tämɛ mi luɔt rɔ cɛn kɔn dee wä kueny bɛl cɛn dee wä rɛy ka̱n. Guɛc ja̱a̱ŋ. Ka̱n tin wëë thi̱n Muthɛ. Kɛ ka̱n ŋa̱ni kɛ ka̱n jur kä ŋa kä jɛ. Cä kɛ jɛn man thundɛ cikɛ lɛ wä kɛɛl bä. Jɛn kuäär ka̱n rik din kiɛn ti ni̱n di derɛ wä jäk ɔ. Kɛ nhökdɛ kɛ man thundɛ cuɛ jiök i̱ kɔn wä kuany kɛ ko̱ŋ ɛ jɛ ciɛ man thundɛ dee ŋɔak wä kuany ɔ. Cuɛ jiɛɛn cuɛ man thundɛ jiök a wa̱a̱ cɛn dee wä rɛy ka̱n i̱ cuɛ man thundɛ jiök ni wer kɛ nyaadä. Riet mi gɔaa mi Baibol a lar riet mɔ go̱o̱rɛ jɛ biɛ lar kä yɔ biɛ lar rɔɔdu. Ram nɛy kɛl a lar amen. Ram nɛy kɛl a lar amen. Ruth mëë wëë kɛ thilɛ kak ram mi ŋäcɛ. Ruth mëë wëë kɛ thilɛ wan mi ŋäcɛ. Ruth mëë wëë kɛ luni ɣöö thilɛ mäth mi wëë kutdɛ. Kui̱c ɔ gua̱a̱m wëë thi̱n duundɛ ŋäcɛ ni mëë kak jek dɔ̱ŋ dee wä tɛm mi kuany. Ci Baibol a lar i̱ kɛ baŋkɛ. Kɛ baŋkɛ. Aleluya. Kɛ baŋkɛ ɛn ŋa? Ɛn ŋa? Cikɛ baŋ ciaatɛ mëë ci li̱w. Cikɛ baŋ man thundɛ. Cikɛ baŋ man. Cikɛ baŋ gua̱n. Cikɛ baŋ ji̱ wecdiɛn. Kɛ baŋkɛ. Ca wee kɛ baŋkɛ cuɛ wä jek ni kak raam mi maar kɛ kɛ mi cɔal i̱ ŋa? Mi cɔal i̱ Bɛth. Larɛ kɛ baŋkä. Please, ɛ jɔwdu liɛŋ alɔŋ. Larɛ kɛ baŋkä. Ni ti ŋualɛ kɛn a car tɛ mi baŋ kiɛ naŋ. Baŋ la bäny ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Baŋ ca guäl ca naŋ ram mi dɔ̱diɛn. Baŋdu ca naŋ ram dɔ̱diɛn la ŋuɔ̱n wä gua̱a̱dɛ. La ŋuɔ̱n wä gua̱a̱dɛ ca baŋ naŋ ram dɔ̱diɛn thilɛ jɛ. Cäŋ dam naan gägä du wä gaat wäl ka̱n gaat ku dap. Cäŋ bi ji̱ na lun wä jek lät ti ŋuan la ra lat jek tëëk yio̱w ŋuan käpɛ kɛn a gua̱a̱du jek. Cäŋ nɛn a jäl kɛ thɔr biɛl jäl i̱ cok ku ka̱n thɔr biɛl wä naŋ. A lat ji̱ gɔaa ca baŋ ran ca naŋ ram mi dɔ̱diɛn. Nyam mi cɔal i̱ Ruth ɛ ciɛ ci pɛn kä condition. Ka̱n baŋ kɛ buɔ̱nyɛ condition. Haleluya. Larɛ kɛ baŋkä. A jɔwdu liɛŋ alɔŋ kɛ baŋkä. Kɛ baŋkä. Kɛ baŋkä. Kɛ baŋkä. Bä jany ni min göörä. Bä jany ni min göörä. Bä jany ni min gɔakä. Kɛ baŋkä. Ɛ rɛy run ɛmɛ. Rɛy ni̱ni ti̱ti̱. Rɛy thaani ti̱ti̱. Rɛy päni ti̱ti̱. Bä jany ni min gɔakä. Bä jany ni min gɔakä. Haleluya. Ruth kɛ baŋkɛ. Cɛ wä jany ni ka̱n ram mi tëëdi. A baŋkun diaal bä raar walɛ kɛ ciöt Jesus. Mi jɛ mi baŋ buɔ̱nyɛ walɛ bikɛ wun nhiam bikɛ ciöt Jesus. Ba ji̱ bo̱o̱th ɛ kɛn ce̱tkɛ Ruth kɛ ciöt Messiah. Kä baŋkɛ, cikɛ baŋ man thundɛ. Kä baŋkɛ. Cɛ wä jany ni ka wut ɛ yal Bɛth. Mëë jɛ ka jɛc. Cuɛl kua̱lan i̱ jiök ɣän ciɛ rɔɔdɛ kueny kä. Ca jiök kueny ni. Jɛn cuɛ cuɔ kuany a dualɛ. Bɛ na fäl nan kɔŋ ɛ jɛ dee Juda. Kɛ ɣöö jut nia kɛ wuni. Aleluya. Mi ji̱n jek rɛy bɔk nan. Ɣöö i̱ ji̱ ca jut ca loc ni kä ŋuan rɛy bɔk kɛl dan. Kä jɛn bäth in kɛl dan gua kä path ji̱ dan ca loc ni kä ŋuan kiɛ kɛ diɔ̱k. Ɣöö i̱ cuarɛ jut. Jɛn mɛ jɛ kuany ɛnan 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 kɛ guɔ̱m itɔn. Cu bɛ ben. Bɛɛth ɛ raan maarä diɛn mi lia̱a̱. Mɛ ci bɛɛth ɛ diɛn guecnɛ bɛɛth cɛ na kɔn neri bi bɛɛth mi ŋääth Kuoth. Cɛ na jiök ɛ mal Kuɔth Nhial kä yɛ jiök ɛ ŋa̱a̱ni jiök ɛ la̱a̱tkɛ kɛn kɔn gaak ni jɛn kɛ kɛ kɛn yɛn ɛmɛ lɛl cuɛ jiök ɛ mal Kuɔth Nhial kä yɛ ca wee ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th ji̱. Aleluya. Cɛ kuɔl lan kɛ jiök kɛnɛ mi ŋa nyamɛ tɔt mi mɛ kɛ cɛ ŋa̱c mɔ tëëkɛ ta̱a̱dɛ mɔ ɛ göl. Ca jiök i̱ jɛn nyam mɔ bi dan i̱ luny jɔk kɛɛl kɛnɛ ŋa kɛnɛ bɛɛth. Kɛnɛ nɔm. But kɛn bɛɛth ɛ go̱r bi bɛɛth ɛ lat jɛ i̱ ɛ raan watdun. Cu bɛɛth go̱r jɛ bɛ cieŋ a la ram mi gɔaa mi ce̱tkɛ mi ci ram mi gɔaa jek cäŋ cia maar kɛ kui̱ baŋ ni ku derɛ ji̱ lat ɛ gɔaa. Cuɛ jiök i̱ nyaadä ku rɔɔdu tiec. Cɛ jiök i̱ ku rɔɔdu tiec cɔɔr. Kui̱ni cu lɛ dual. Ɣän cä ruac kɛ ŋuɛ̈tni läätdä ti̱ti̱ ɣöö ca ji̱ bi jut ɛ kɛn. Kä jɛn i̱ kɛɛl kɛ nyɛ läätdä ti̱ti̱ kui̱ni kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn i̱ kakɛ bi nɛn ɛ wäk ɛ thi̱n ɔ la mia wi̱i̱ kudiɛn. Kä kui̱ni kɛɛl kɛ kɛ jɛn i̱ kɛɛl kɛ kɛ. Cu Ruth mal kɛ yath piny. Kä cu wi̱cdɛ guɔl piny. Cuɛ wä mɛ ci lät ɛ gɔaa, mɛ ci lät ɛ gɔaa inɛ mɛ kä. Gɔaa lat ji̱ gɔaa. Ram mi go̱o̱ri wä bɛ muk a jek rɛy tëëkädɛ la tëëk luth. La tëëk kä ambaliŋ. Cuɛ mual kɛ yath piny cuɛ wä mɛ ci lät ɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛnɛ mɛ kä. Ɛŋu ji̱ kä gɔɔy mi ce̱tkɛ nɛmɛ mɔ kä ji̱. Kä ɣän luni ɣöö ɣän nyi juri kä ɣän ciɛ raan latdu. Kuäl a lat ɛ gɔaa kɛ wä di. Cuɛ jiök inɛ. Cuɛ jiök in tëë ci lät kä muɔɔthu. Aleluya. Amen. Tëë ci lät kä muɔɔthu ni wal. Ni mëë ci cɔwdu li̱w. Cakɔ kɛ liŋ. Kä amäni ɣöö ci muɔɔr kɛnɛ guur ba̱ny piny. Kä ciɛ nhɔk wä bi ben rɛy rööl nɛɛni kɔ̱kiɛn. Tɔ̱tɔ̱ cikɛ lɔc tɛ tɛth. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ Kuoth Nhial cul ji̱ lätku diaal. Kä bi pek latdu min thok bi Kuoth ɛ dhil cɔl ji̱ ɛn Kuoth in ci rɔɔdu lany jɛ. Aleluya. Ci riet indiɛn ben ɛ tɛ. Ci riet indiɛn ben. Ci riet in ci Ruth ɛ lar i̱ bi gua̱a̱ i̱ bi Kuothdu i̱ bɛ la lɛŋu. Hey, aleluya. Riet in ci Ruth ɛ lar ɛ thil ŋa? Ɛ thil bɛɛth. Ɛn ɣöö bi Kuothdu bɛ la Kuothdä. Cua bɛ lar ɛ bɛɛth. In Kuoth in ci rɔɔdu lany jɛ bɛ ji̱ cuɔl nyinku diaal ɛ rɔm. Aleluya. Mi cɛ ram mi te rɛy ŋi̱i̱cä mëë nhiam. Ŋi̱i̱cä ŋi̱i̱c kɔn gua̱a̱mɛ kɛ cäŋ jɔak cäŋ nhiam cäŋ dhieec. Cɛ jiök lät la ciɛŋ cuŋä. Cärɛ kɛ yio̱w ti ci tɔ̱w kä bɛŋ nɔ diɛw jɛ duel. Diɛw jɛ cäŋ ŋi̱i̱c kɔn cäŋ. Ala lat mi ci mi gɔaa lat mi ci raan lät kä mi gɔaa. Ɛ cärɛ kɛ yio̱w ti tɔ̱w ini kä bɛŋ. Yio̱w mi ci kä tɔ̱w kä bɛŋ kä Gambɛlɛ. Mi ci kä tɔ̱w kä bɛŋ kä Gambɛlɛ mi caka jɛ rɛy Ethiopia ɛn gua̱a̱ ci wä thi̱n ɔ bikɛ lɛli. Bikɛ lɛli. Amen, aleluya. Mɛ gua̱a̱ ci lät kä raan gua̱a̱th ɛ ciɛ la̱th thi̱n ɔ jɛn ca duthɛ. Cäŋ ɛn ci wä cop gua̱a̱ ci cop thi̱n mi tëëkɛ mi dee ji̱ cuc la bee. Ruth ɛn gua̱a̱th ɛ riet yɛ latdɛ ni kä Moab. Cua ben nyɔk ɛ lät jɛ ni kä Israel i̱ Kuoth yɛ ci rɔɔdu lany jɛ mɛ yi cuɔ̱ŋ nyin ku diaal. Aleluya. Cu kuany. Ca jiök ku kuany. Kä mi ci rɛw näk lam ni wa mäth rɛy pi̱i̱n ɔ ya jɔk. Cu wä kä woli lam ni a wä woli thi̱n bi rɔ mɔ yɛ bi ma̱a̱th. Ca Ruth mat wi̱ni tɛ. Ca mat wi̱ni. Ca mat kä family. Haleluya. Haleluya. Mi kun a wä mi̱th. Ca duɔk. Cua jiök ber nyaatdä ber ti̱i̱ni rɔ bia canɛ mi̱th. Cu Ruth ben kɛ wä wek kä mi dualɛ. Min cɛ ben thiekä cuɛ cuɔ̱ŋ anan cuɛ nyuur anan nan kuän. Ca jiök i̱ ti̱i̱ni rɔɔdu moc rɔ kɛ da̱a̱p bä. Moc rɔ kɛ bread. Bä cuɔ̱ŋ yɛ kä mulaak. Cuɛ tɛ̈ ŋaŋ ŋaŋ dualɛ kɛ wä jɛn nyam mi thiɛk thiɛk kɛ dual yiëëkɛ kɛ wä ti rɛy nɛɛni kɔ̱kiɛn. Cuɛ tɛ̈ ŋaŋ ŋaŋ. Ca wä cu wun mi cɔal ni Bɛɛth. Cuɛ Ruth cuɛ jɛ lɔ̱ŋ ŋaam lääbä. Amen. Kɛ ɣöö bi Ruth ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ ca lɛli i̱ ca nhök ɣöö bi mi̱eth. Cua kɔn jo̱ŋ ni jɛ kä naŋ min cɛ kä käp cɛ kä la thok ca jiök ku rɔ tiec. Min cɛ rɔ tiec cuɛ kɔr ku tiec cɔɔr. Aleluya. Cuɛ mi̱th kɛɛl kɛ na walɛ bi Kuoth ilɔ mi kɛ cɔɔr Jesus. Kuoth bɛ ji̱ lɔ mi kɛ ce̱tkɛ Ruth kɛ cɔɔr Kua̱ri Jesus. Kɛ cɔɔr Jesus. Ruth mëë ca lɔ mi kä. Cuɛ ben wi̱i̱ tuɔɔk cuɛ mi̱th ɛ bɛ tëëdi. Tëë cɛ cam tëë cɛ dop. Känɛ kä yäk. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ ram min lätdɛ kä. Ŋäcɛ ram min cucɛ kɛ kui̱dɛ. Cuɛ kɛ dol ɛ gɔaa, cuɛ kɛ lɛli, cuɛ kɛ naŋ. Cuɛ ku duɔl, cuɛ mi kun a loc kueny. Ŋäcɛ rɔ nyuka mi ala. Ca la̱t jiök bia ɛ bɛth. Cä kɛ jiök a ci lɛ kuany ni tin ci duɔth kärɔ̱. Mi ciɛ nɛn jal kɔɔr lam mi diɔ̱k kɛ ni ŋuan a yor piny. Lam mi ka yor kä tin ci duɔth piny. Ti dhuk dhuk. Kä mi cɛ lɛ jɛ bä wɛ rɔɔdɛ moc bä ni rɛy kä tin ci dol rɔ mocɛ. A thɛ ram käcɛ kä. Cuarɛ jut. Haleluya. Jɛn nyam mi te man di jut, di jut. Di jut. Ɛ tämɛ cɛ mɛ kɔr moc bieyni ti la wi̱i̱ jut ɛmɛ. Wä tämɛ te bieyni ti a thi̱n wa. Ti jiön na jut la ji̱ lɛ bi mi ba i̱ jut ni thi̱n pany. La cɔl i̱ te bi mi cɔl i̱ jut ɛ jam thi̱n cɛ describe. Bi mi cɔl i̱ jut ɛ ko ɛn. Ɛn i̱ bi̱i̱ ɛ ba ji̱ guiy ɣɛɛr ɣɛɛ mɔ bä bapɔ. Ɛ Juda. Ɛ cɔl Yecu Kritho. Ca Ruth i̱ Juda. Ca na jiök cuarɛ Jud. Ruth ku kuany, ku kuany. Mi ku Ruth ɔ ben dhɔrɛ. Kun man thudɛ. Ci man thudɛ ɛ thiec kɛ wä jälɛ kɛ dieny mi ci thia̱a̱ŋ. Kɛnɛ kuän mi cɛ dom mi käm man thudɛ. Man thudɛ tëëkɛ rɛw di, tëëkɛ diɔ̱k. Ti cɛ thil tɛ̈k dee tuɔɔk kä cikɛ wä tuɔɔk. Mi nhiam. Cɛ thil tɛ̈k wä bɛ wä kään ɛ ca duäc in ciɛ gatdɛ. Rɛy ka̱a̱ni. Ca wä duäc kɛ ka̱a̱ni duäc. Ka̱a̱ni duäc. Number 2. Cɛ cak car tëëkɛ bɛl ti dee run cop. Ti ba nööŋ mi ɛ kään kɛ duec dɔ̱ŋ ba nööŋ ni ɛ ŋa̱a̱m walɛ kä. Cɛ wä kään kɛ kään wä kään. Cɛ wä kään ca nööŋ ni dieny kɛ nɛɛrɛw. Kɛ juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw wä tɔrɔ kiɛ pay. Ala wä ca kuän path ca wä nööŋ kɛ kui̱ny kɛl. Number 3, carɛ ni wä mi cɛ kulɛ ben ma cɛ kulɛ jäkɔ dee kuän kulɛ ben thal kiɛ dee kɛ kulɛ ben ŋa̱a̱m dee kɛ kulɛ lip. Kɛnɛ lɛ tuɔɔk inɔ cua nööŋ ni mi ci tuɔɔk. Wow. Ŋu gɔaa Kuoth in, haleluya. Mëë cɛ kɛ ben nɛn kɛ tɔ diaal tɔ cɛ ben ɛ ka̱n puɔ̱ny ka̱n ciek duec kä jälɛ kɛ bɛl ti ŋuan kɛ kuän mi ci tuɔɔk. Cuɛ thiec kä ka̱n. Ci wä kuany thi̱n ɔ ma cu lɛn ɛ gɔaa nɛ kɛ ji̱ cuɛ jiök ɛ Kuoth Nhial puɔ̱th jɛ. Ɛ Kuoth puɔ̱th jɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛmɛ, Kuoth ɛ la puɔ̱th nɛy diaal ti lät kɛ kui̱ tëëkɛ nɛɛni tin tɛth kɛnɛ yiey nɛɛni tin la jɔk. Cuɛ kɛ lat ɛ kɛn ɛn ŋa̱c iŋa. Ca jiök ɛ wun mi ɣal ɛ bɛɛth. Cuɛ jiök ɛ jɛn pa̱ny. Ɛ raan marädan mi lia̱a̱. Kä jɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ kɔm. Amen. Cuɛ ku jiök kä cɛ ruac in cɛ lat cɛ wee cu kueny gua̱a̱r lam ni a kueny kɛɛl kɛ nyɛ latdä ni ciaŋ amäni mi ci kaak cikɛ teti cikɛ thuɔ̱k kɛ ŋi̱i̱r. Cuɛ jiök jɛn kua kueny thi̱n kɛ wee ca i̱ bil cut. Haleluya. Aŋa mi go̱o̱r jɛ bi nhök dee jɛ naŋ gua̱a̱th in gɔaa kɛ jɛ. Mi go̱o̱r ɣöö bi nhök du tekɛ kuay kä bɛ ji̱ luäk. Cu dual kɛ cuɔ̱c. Haleluya. Cu dual kɛ lɛŋu. Cu dual kɛ cuɔ̱c. Ni ŋuan mi pen kɛ ɣöö bikɛ wal wal kiɛ thuk kä pen kɛ ɣöö bikɛ Kuoth Nhial moc kɛ muc. Ɛ dual cucä. Wala ca carɛ mi cɛ ni mi thok tëëkɛ mi biɛl ɔ cuc. Hey. Ɛ jɔk alan mëë ca wä jek Ruth ɛ ri cuc ɛ den ɛmɔ. Ɛ rɛy nhök ɛn ɛmɔ kɛnɛ cuɔ̱c jɛ ji̱ tekɛ Ruth. Mëë cɛ lat kɛ kui̱ man thudɛ mëë kuɛ ŋɛɛr kɛ cucɛ rɛy cucä mi di̱i̱t. Liŋ mëë ci Ruth ɛ wä jek. Tëëkɛ ruac mi ca lat ɛ boŋ na Isaiah. Ca wä ba kuäär mi ci rucdɛ bi mäc thuɔ̱k. Ba dap puɔ̱t duëël Juda. Amen. Liŋ yɛn a tɛ ba dap wen i̱ thok duëël Juda. Ɛn kuäärɛ ci wi̱cdɛ bi mɔc thuɔ̱k ɔ ŋa? Ɛ ŋa? Ɛ Jesus ɛ Messiah. Ruth ɛ ni nyamɔ. Ruth thilɛ jɛ ŋäc kä Baibol ɛmɔ. Kui̱cɛ ruacɛ ca lat ɛ Kuoth ɔ. Ay. Mëë ca Ruth ben kuɛn ni wut i̱ cɔal i̱ Bɛth. Cu ji̱ Israel diaal cukɛ wä nɛ. Cukɛ wä Bɛth mi ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bi riɛk ciɛŋ mi cɔal i̱ Naomi i̱ bi jɛ kap kä ji̱n bi te kɛɛl kɛ nyɛ jur in ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ Kuoth Nhial puɔth ciɛŋ mi cɔal i̱ Ruth kɛ gaat ti ŋuan kɛ kɛt dee jɔc cɛ ni kɛ Rachel kɛnɛ Leah. Haleluya. Bɛth tëëkɛ män wän kɛ thilɛ mɛ. Tëë män wän kɛ thilɛ mɛ. Kä bäŋ Ruth ram mëë cua ben puɔth kä cua lar i̱ bi ce̱tkɛ Leah. Cua ram mëë cua lar i̱ bi ce̱tkɛ Leah kä bi ce̱tkɛ ŋa? Kɛ Rachel ɛ ŋa? Ɛ Ruth. Wow. Cuɔ̱c Ruth kɛ kui̱ ran. Cuɛ ja̱ ba wä ka̱m title. Duŋ Rachel kɛnɛ ŋa? Kɛnɛ Leah. Ti la män ŋa? Män Jacob. Ti dap kɛ thuk duël da̱ŋ wäärɛw tin kualɛ cɔl ŋa̱ni Israel. Kɔ ca riet puth nɔmɔ lar jɛ kɛ lät gɔynidɛ kɛ cuɔ̱c jɛ danɛ cɛ lat kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ man thundɛ. Kɔ ca riet nɔmɔ lat jɛ guɔ̱ɔ̱thdɛ wee wä duëël gatdɛ cɛ dap ɛ gɛ dhöl. Mëë wee dap ɛ gɛ dhöl ɛ gat ɛmɔ cua jɛ cɔl Ɔbɛd. Haleluya. Amen. Mëë ca gat ɛmɔ cɔl Ɔbɛd. Cu gat wä dap kɛ ŋa? Kɛ Jɛthi. Cu gat wä dap kɛ ŋa? Kɛ Jɛthi. Kä Baibol Ithaya cuŋ 11. Ca gɔ̱r mi kuäär malä mi gɔaa bɛ tuŋ kä bɛ ben dhɔr ŋa? Dhɔr wutdä mi cɔal ŋa? Mi cɔal Jɛthi. Haleluya. Mi mandɔɔŋdä ŋa? Mandɔɔŋdä Ruth. Kuäär malä min ci dueer kɔn diaal bä luɛl walɛ. Kä ci kɔn muc kɛ muc. Min pay ruɔt wä kɛ wa̱a̱rɛ kɛ kui̱dɛ. Mëë ca wä kɛ bi̱i̱mɛ kɛ kui̱dɛ. Mëë ci jakä ja kuɛn kɛ ram mi gɔaa. Mëë ci kɔaŋ rikä mëë jakä ja buuth luakä di̱i̱t ɛmɛ. Kuäär ni Yecu Kritho mëë ca ŋa̱p kä kɔrɔth. Dhɔr yɛ bɛ thi̱n. Ɛ dhɔr wutdä mi cɔal i̱ Jɛthi. Ɛ Jesus mëë bɛ thi̱n. Lundä mandɔɔŋdä mɔ ciɛŋ mi cɔal i̱ ŋa? Mi cɔal i̱ ŋa? Yɛ diaal mi cɔal i̱ ŋa? Haleluya. Cu Ruth ɛ baŋ mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ jek kɛ ɣöö jɛn jɛ te thäm kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ man thundɛ. A kuɛn kɛ kä Ruth ciök 4. Bäth 14 kɛnɛ bäth 17. Kä banɛ yo̱ thuɔ̱k. Ɣän go̱o̱rä yɛ walɛ. Duŋ nhök duŋ mat kɛnɛ cuc. Rɛy ni̱n ti tɔt ɛ kɛn i̱ thuɔ̱k. Kä 2022, you will see the grace of the Lord. Hallelujah. Puɔth baaŋä Kuɔth. Puɔth baaŋä Kuɔth tëë juäät juäät wi̱i̱dan. But jɛn thilɛ gua̱a̱m ɛlɔ̱ŋ ɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ni nɛy jiɛn kä gɔɔy kɛ gɔɔy, gɔɔy kɛ gɔɔy, ria̱ŋ kɛ ria̱ŋ, mal kɛ mal, gat kɛ gat. No. Walɛ. Ɛ nhök dueeret kɛ rɛy cucä. Haleluya. Kui̱c mi ba ji̱ live a grace of the Lord. Haleluya. One. Kueny Beth kɛ Ruth. One down, David. Gua̱ndɔɔŋni David. Gua̱ndɔɔŋni David. Ɛ jɛn cu Boaz jɛ jakä ciekdɛ. Cu Boaz jakä ciekdɛ. Kä cuɛ jɛ jak, cuɛ wä kä jɛ dueel, kä cu Kuoth Nhial jɛ moc kɛ gat. Cuɛ wä jɛ dueel kä cu Kuoth Nhial jɛ moc kɛ gat. Kä cuɛ dap kɛ gat dhöl. Kä cuɛ dap kɛ gat dhöl. Kä cu man rɛɛk Naomi jiök i̱. Män rɛɛk diaal mëë ci kɛn ɛ kuŋ ŋa̱c i̱ nyam mi cɔal i̱ Naomi, nyam mi cɔal i̱ Ruth i̱ cɛ dap kɛ gat dhöl. Cukɛ ku ruac ruac kɛ ŋa? Kɛ Naomi. A puɔth tekɛ Kuoth Nhial in ci jakä ti̱i̱ kɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ kui̱du. A puɔth tekɛ Kuoth Nhial in ci jakä ja̱a̱p i̱ tekɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ kɛ kui̱du. Ɛn walɛ. Ɛn walɛ. A ciöt gatdä kɛkɛ kä Israel.